Cek set. Dihamuna amanami inanami hahanggi pinaribot. Ala masuk mahita tu prosesi ibadah. Rap jongjong mahita saluhutna. Di pesta hatu tubuh di Tuhan Yesus Kristus si paluan atahalacon cadarion dari Rabu 25 Desember 2024 tamado hita madok muliate itu debata jalan marsiroha di ari nabolonon sude maganuk na porsia di ibana Kristus si paluai marpungu jalan maras di roha mamestaon ari hatu tubuh nagok las di rohaon atong sian hami pamulan ni huria saluhut na madok. Selamat Natal matuhamu sude ruas ni huria nami. Selamat hari Natal saya diperguri jala didongan Pasti di roh Tuhan Yesus Kristus mahitau salutmu. Nang holong nasia debata, nang parsauran itu di purbadia, olat niyon ro diseleng-elengna. Selamat hari Natal manang dihamu saluhut nampat kita nang pahalaro nami. Saya diperguri Tuhan di data mahamu mangula dan beliau. Ibadah sipas dan lagu pas-pas. Atong dilas nirohata di pesta nata na parjolo sadarion. Dohono nami matuhita saluhutna. Las marohata. Marsihohot mahita marpakirimon madalani ari-ari ninguluta. Sude mahita para deroha laho mamuji ibana. Rap mahita madok. Selamat Natal. Tetap semangat. Marsiroha di bagasan Tuhan. Horas, horas, horas. Selamat Natal madihita saluhutna. Tapangiar masorata memuji ibana si baluana sangap jalan marmulia si tutup. Jalan abadia do guarna. Songom parmahan napa sangap jala papuji-puji di batala ni hasosoran ni Yesus Kristus si baluai. Marede mahita. Alu
Samasuk kita tu kebaktian Natal naparjolo di Huriata KP Yogyakarta om. Taparade marohanang pikirata martangyang nahohom mahita. Di Mahita. Mar hite-hite guari debata ama, dohot guar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guar ni to di porbadia na tumo palangit dohot tanoon. Ainunga tubu di hita sada poso-poso, dilehon tu hita sada anak, pape tu abarana sugut harajaon, jalabahenon na guar na si partai halongangam, si ulubalang ni debata, ama saleleng nileleng na, raja ni hadameon. Edeho kauma di Jahuba sada ede nai baru, puji hamu maibana, ale sadok tanoon, hamu leona sahatro di ujung ni tanoom, tole hamu akan aniasian, puji maguarna jalabari tahun mahagogon nai. Holan tu iba nama pasat hamu puji-pujian dohot hamu liaon, dohot hasangapon, buak kamu marohamu na gewe peleya nama ngulu tu ibana, marsobba mahamu di Jahoba marpahean na marhadohoan, akahitir mahamu marodopon ibana, ale isi ni sadok tanoon, haleluya.
martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banua gijang. Mandok mulia te dohami tuho, ala di godang ni asi dohot holong ni roham di hami. Ai di basa-basa hokodo anakmu na sesedai tuhami, na di pardangolanon. Asa malua hami marhite-hite ibana sia dosa, dohosian hamatian, saleleng ni lelengna. Hupangido hami matuho, saya sodangi marohanami na holomi, marhite-hite tod di purbadiai. Akup nii, saya parohai mahami asa huboto hami, mandok mauliate tuho. Asa tarapul situtu rohanami di hagogotan, dohot di pangujunan, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hudul mahamu. Mari di mahita. Pating di debata di pesta Natal Parjolo di Hita Sadarion. Imasian Filipi bidu 2 ayat 12b. Mardongan biar dohot lomos niroha ulah kamuma haluaun muna. Atong rap mangidogogo mahita laho mangulahon naho bartu patikna. Ale tu hadebata saya pergogoi mahami mangulahon naho bartu patikmi. Amin. Mari de mahita. Nasa na taula, nasa lelengon, saya di parmudu debata do ngoluta, di pangido asa taula lomoni rohana dohot hatana, denggando taula sude tonani tuhani, molo so sikop dope taula, nidok ni hatana, tapauduk marohata, monol soli saluhut na itu jolona, jala ahama pada tatu ibana tujuluanon.
ale debata nami namaras sirini roha jalan abadia amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus manang pigahali hami rotu jolom uhilala hami rikotdo asni roham disalut hami halak pardosa alani ido ubahe na hupaserep hami diri nami sadarion di jolom jala hu parhato pot hami tumna jot-jot do hami manibil sian akadalan munabadia songo biru-biru nalilu sayunang pabali hami sian jolom alani dosa nami aidang dihalo mohon roham hamatian ya kapar dosa alai hamu bau ni rohana do lomo ni roham asa mangulu sesama saluhut hageduhon nami doho pangalasyon nami marhite-hite panggulu nami nasasadai anakmu Tuhan Yesus Kristus say pahot ma asini roham dihami marhite-hite paninanggion dohot hagogo nito di purbadia asa tarapus itu tu rohanami majauho asa patun tigor jala daulat hami marpangalaho bahen hasangapon di guar munabadiai amin. Tangyo kamu ma bagai-bagai ini debata tarengo tu hasesani dosa. Songonodo pakaholong ini debata di portibion. Pola do anak na nasasade di lehon nasonang mago ganup na porsia di ibana. Asa hanguluan na selengiling na di ibana. Hasangapon ma di debata na di kijang. Amen. Hudul mahamu. Mari de mahita. Epistel di pesta Natal di hita sadarion tarsurat di pesalmen 10 pitu mamuka di ayat naparjolo 1 ayat 10 tolu songonon mahatana Jahobado raja marlop-olop matanoon marlas ni rohama pulo-pulo akka nalani api mardalan di jolona mangaton aka alona humaliang
malala do akadolok songon patis maradopon bohini Jehovah, maradopon bohini Tuhan ni sadok tanoon. Ikon tarurak sogot sude akasi soba ajajian, akana papuji-puji dirina mida gana-ganaan. Ikon marsoba tu ibana do sude akade batasi leban. Ai hodo ale Jehovah na tumibul gumonggom sadok tanoon. Tumibul situtu doho sianasa debata sileban. Saya tarsabur do hati uron ni partigor, jalalas ni roha dia kena ujur maroha. Ido sahatna martua mahalak na tumangihon hata di debata jala na upeopsa. Amen. Mare de mahita. Tidak kon maha porsyotai so ngunahina tidak kon didong atas saha porsyon di sadok portibion rap mahita madok au porseya di debata Jehovah ido ama parguguna sohatu dosan na tumo palangit tano au porseya di Yesus Kristus ana di debata Jehovah nasasadai imana tinubuhon isi Maria nagebe-gebean sianto di porbadia adorang sohabubuhan ido tuhata datu mau da bernit di panghuman isilatus nama tetarpaja do ibana di hau pinar silang na tua tu banua turu dunitanom na mulak mangulu di hari patuluhon nama naik tu surgo lahutu tu siamu di debata Jehovah amanai parkuku na sohatu dosani disima ibana pai mamulak sogotu tanoom manguhumi halak na mangulu dohot namate au porsea dito di purbadia jaladong sada huria nabadia huria hatu pani halak Kristen nakanabadia
dohot dihasisani dosa, dohot dihatai nama dok, mulak mengulus dogo teging ni halak nong mate, dohot dihangoluan nasora sudah. Amin. Udul mahamu. Sunggul-sunggul di pesta parningotan hatutu bini Tuhan Yesus sadarion ima patu pauni huriata do pesta parningotan hatutu bini Tuhan Yesus menang pesta Natal na paduahon di hari Kamis tanggal 26 Desember 2024 masuk pukul 10 WIB di Huriata HKP Jogjaon. Alani pinagido matusude ruas asaroma hita di pesta Natal na paduahon. Songonima sunggul-sunggul di Huriata. Mari de mahita. Martang yang mahita. Dameni debatana sumurung sian saluhut roha, ima mangaramoti aka ati-ati dohut pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Salam. Selamat Natal marihita saluhutna. Selamat datang ma aka manginang dihamu, naro sian hutana dawate, ya rohamu memerek kami, ya, memerek Jakarta na ulion, ya, sehat mamu, sehat mai tanang na tinggal di sana te, ya, sabui pajupang usia itu haduan, mulak pehamu, sahak ma tujuan muna, kamanginang hatan debatari hitang di pesta Natal na parjulu sadarion, ima sian Ibrani bidusada, ayat 5:1-12, alai hujaha mamuka ayat sada. 1 ayat 12 songonom mahatan dewata di bahasa Batak. Jot-jot jalaragam na jolo pabbahen ni debata mamakulingi akka amai marhite-hite akka panurirangi. Alai di akka arina perpudio di pakulingi do hita marhite sian anaki. Ibana do di pabakit gabesitean parluhutani. Jala marhite-hite ibana do di toppa akka hasiangani. Silam ni hasangapon na dohot suman ni hadirion na do ibana. Jala diusung do parluhutani marhite-hite hatana na marhagugooni. Jala dung dipatupa ibana hayason sian akadosa. Hudul do ibana tusiamon ni hatongamon na digidjangi. Songon surung ni guarna na tenian nai na mangatasi akka surusuruan. Songonido surung ni hasangapon na martibakon na sida. Ai tu suruh-suruh dia mahyari dok. Anakku doho sadariod doho hutubuhon. Manang au do gabe amana jala ibana gabe anakku. Alai di nanaing tugi honon na musetu portibion ibana na parjolo tubui. Di sima di dok ikom marsinggak tujolo na sudi akka suruh-suruan ni dewata. Di dok donian taringot tu akka suruh-suruan ni. Ibana mabay na logo suruh-suruan na. Api na marjibur-jibur do parhaladona. Alai taringot tu anaki di dok, rodi saliling-liling na do habang sami, ali de bata, tukot hatigora do tukot harajaumi.
Di haholongi hodo hati goran jala di hagi kodo hajahaton. Alanido di miyakko debata miyak halalas ni roha tuho. Ale debata sumurung asa tuakka dongammi. Dungi ho ale Tuhan paujakko tano dimulanai. Jala jadi-jadian ni tangammu do parlangitani. Mago do akai muse ale toktong domian anggoho. Lau buruk doi saluhu na songon ulos. Songon sappe-sappe balunom mui muse. Gabe muba ma alai anggoho. Laus tong doho dang macohot akka taummi. Di bahasa Indonesia, setelah pada zaman dahulu Allah berulang kali dan dalam pelbagai cara berbicara kepada nenek moyang kita dengan perantaraan nabi-nabi. Maka pada zaman akhir ini ia telah berbicara kepada kita dengan perantaraan anaknya yang telah ia tetapkan sebagai yang berhak menerima segala yang ada. Oleh dia Allah telah menjadikan alam semesta. Ia adalah cahaya kemuliaan Allah dan gambar wujud Allah dan menopang segala yang ada dengan firman-Nya yang penuh kekuasaan. Dan setelah ia selesai mengadakan penyucian dosa, ia duduk di sebelah kanan yang maha besar di tempat yang tinggi, jauh lebih tinggi daripada malaikat-malaikat, sama seperti nama yang dikaruniakan kepadanya, jauh lebih indah daripada nama mereka. Karena kepada siapakah di antara malaikat-malaikat itu pernah ia katakan, "Anakku engkau telah kuperanakkan pada hari ini, dan aku akan menjadi bapanya, dan ia akan menjadi anakku." Dan ketika ia membawa pula anaknya yang sulung ke dunia, ia berkata, semua malaikat Allah harus menyembah dia. Dan tentang malaikat-malaikat ia berkata, yang membuat malaikat-malaikatnya menjadi badai, dan pelayan-pelayannya menjadi nyala api. Tetapi tentang anak ia berkata, tahtamu ya Allah tetap untuk seterusnya dan selamanya, dan tongkat kerajaanmu adalah tongkat kebenaran. Engkau mencintai keadilan dan membenci kefasikan. Sebab itu Allahmu telah mengurapi engkau dengan minyak sebagai tanda kesukaan, melebihi teman-teman sekutumu. Dan pada mulanya ya Tuhan, engkau telah meletakkan dasar bumi, dan langit adalah buatan tanganmu. Semuanya itu akan binasa, tetapi engkau tetap ada. Dan semuanya itu akan menjadi usang seperti pakaian. Seperti jubah akan engkau gulungkan mereka, dan seperti persalinan mereka akan diubah. Tetapi engkau tetap sama, dan tahun-tahunmu tidak berkesudahan. Demikian firman Tuhan. Ibu Bapak, saudara yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus, Natal Allah yang berbicara kepada kita. Kata bata nakim macaitabu madok, Kristusi ima debata nama makulingi hita. Kristusi itulah Allah yang berbicara pada kita. Natal itu Allah berbicara pada kita. Allah memeluk kita. Allah mendekap kita. Allah mengasihi kita. Allah mengobati kita. Allah mengampuni kita. Allah menyelamatkan kita. Dulu Allah berbicara lewat para nabi. Saya dan saudara nggak mau dengar. Amin. Mau ya. Sekarang Kristus adalah Allah yang berbicara. Natal ini Allah yang berbicara pada kita. Allah yang memeluk kita. Allah yang dekat dengan kita. Allah yang mengasihi kita. Dalam momen Natal ini tema kepada kita menyembah Yesus anak Allah. Menyembah Allah Yesus yang memeluk kita, yang mengasihi kita, yang mendekap kita, yang mengobati kita, yang menyelamatkan kita, yang terus mau berbicara pada kita. Ibu Bapak, saudara yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus, saya yakin bahwa masing-masing, bahwa kita semua yang ada di sini adalah orang-orang yang menghidupi, orang-orang yang memahami dan memaknai, bahkan melaksanakan falsafah soba marhula-hula. Adong na so marhula-hula ison? Adong tahe? Hirasong wate na so marhula-hula. Ibu Bapak, saudara yang dikasihi Kristus, marhula-hula, soba marhula-hula. Sembah hormat kepada hula-hula. Sebab dalam budaya Batak, hula-hula merupakan keluarga dari pihak marga istri. Mertua mahamua kamarga ni inatate.
hula-hulai dohamu, rajai dohamu, si sobbao dohamu. Suami menyebut hula-hula sebagai raja. Horas madirajai. Amanginang alanido halak Batak macai betul-betul menghidupi dan memaknai. Bahkan Boruni rajai. Karena apa? Karena menurut pemahaman kita, amang inang merekalah sumber hagabeo dihita. Dan karena itu kita menempatkan mereka pada posisi paling dihormati. Bahkan kita betul-betul maksimal. Hewenna burui dua te pangusadeannya kahula-hulai. Karena itu boru betul-betul mencurahkan, menumpahkan segala pikiran, kemampuannya. Karena dalam pemahaman kita, sekali lagi hula-hulai, margani nanialapi sumber hagabeo. Hula-hulai ninnahita kamangina. Amanginang nainalongan di bagasang kuar ni Kristus. Hirwas swadong dohalak nalias rohana tu hula-hulana. Haladidok halak kita satongan ni pasu-pasu do. Manak satongan ni pusa-pusa do do dia na pasate. Pasu-pasu do hula-hulai manak pusa-pusa. Amanginang biasana somalna saya Natal, saya tahu baru tu dia do halak Batak lau. Tu dia do lau. Tu pantai. Tu dia do somalna duk saya marnata. Soan tu yang adok karo halak Batak isu nanti. Soan tu hula-hula jai mai-mai mamahita hula-hula onan daduk saya farming gonon. Alayang goy tay nakpad di tahoras ma dak hula-hula lima. Ay anak do sudah ijabut kan. Hita do naik konsoan. Amangin ang longan di bagasang kuar ni Kristus hula-hula, tulang, bona tulang. Tulang rorobot. Bona niari. Posisi-posisi, status-status, keadaan-keadaan dalam falsafah budaya kita. Na ikon si sobbao. Dihanguluho kalak Batak do, tahanguluhod do. Taringot tu par sobbao ni. Alay dak kolak kalak na mangulu di sobbah halak Batak. Amangin ang nahinahulongan di bagasang kuar ni Tuhan Yesus Kristus di halak Batak akamangin ang nama tepe di sobbado. Kematian dipahami oleh orang Batak adalah hanya peralihan ya dari roh todi dari orang yang meninggal itu ke dalam satu wujud yang berbeda. Hidup benai tadahamu begu ate. Tadahamu do begu? Ahong kono angison. Kira songgo soni ate. Ketika orang Batak meninggal, rohnya katanya berubah wujud menjadi begu. Jadi begu pe martingkat-tingkat do. Ya. Lamun naik satokin sumangot. Ale naik muse sa tingkat naik sobbao. Amangin ang nahinahulongan di bagasang kuar ni Tuhan Yesus Kristus. Namate doho na mangulu di sobbah halak Batak do na jolo. Hula-hula na ditiki hanguluan na. Alay sobbaon. Begu dalam tingkat strata yang lebih tinggi. Dalam pemahaman roh-roh orang mati. Amangin ang longan di bagasang kuar ni Kristus.
Kematian dipandang sebagai sekedar peralihan tod di roh dari tubuh jasmani secara fisik ke dalam wujud lain yang tak terlihat oleh mata. Kematian adalah peralihan todi menjadi begu, arwah sumangut, dan sembahan sahala sobbao. Hidup bain di sobbahalak batak todi niak kana mate. Sapelao tuinganan nai. Mangai si begu ni opung nai, begu ni amung nai, begu ni manang. Jalaro muse oloroi nopung nai muse. Opung ni siya mo nangin arwaku ma. Opung ni si panggabiat do harwa. Ro mamakulinya kapahopuna. Amangin ang longan di bagasang guar ni Tuhan Yesus Kristus na mangulo na mate tong disobbahalak batak na jolo. Itu sebabnya kalau menyembah, itu sebabnya malah tema ni minggu tamadok menyembah Allah, menyembah Yesus sebagai anak Allah itu sudah tamat orang Batak. Amin. Ngatamat tamu di sini. Soal bohado manobah. Amangin ang urok nakin, mula saya natal manang tau baru. Borhat doa kana borhat manobot akka hula-hulana. Jaladang boy rabbas le. Karena itu sangat pandai, sangat bijak dan sangat hebat. Ito nahon amo kudu na jolo dung mardonga saripe hami. Mololaho tu jabu ni tulangmu. Setuk songon na merdeleni horoda inna. Maksud ni bapa wado. Setuk suadong ditiup tangammi. Jadi maksudnya boan si panganot tutulang. Amangin ang longan di bagasang guar ni Kristus. Orang-orang kita, orang-orang tua telah mengajari dan memesankan kepada kita tentang aktivitas cara menyembah, menghormati. Posisi-posisi yang kita sebut tadi sebagai hula-hula, sebagai tulang, sebagai bona tulang, tulang rorobot, dohot bona niari. Alai isemuna ma Jesus dinahugwari nakki. Bona tulang muna do Tuhan Yesus. Bona niari muna do. Hula-hula muna do. Isemuna do. Bahasa pole kosoba muna ibana sa daryo. Amang inang na hinaulungan di bagasang guar ni Tuhan Yesus Kristus menyembah. Itulah yang diajak oleh peristiwa Natal bagi kita hari ini. Karena Yesus telah mendekap kita, Allah telah mendekap kita. Allah telah memeluk kita. Allah telah berbicara pada kita. Menyatakan cintanya pada kita. Menyembah, yaitu sikap sujud berlutut, menghormati dengan dalam. Jadi alanido mulalau kita, horas madi hula-hulai. Yaitu kia kita madi horas madi hula-hulai. Ang tortaparon na do kita do kaya do suku. Buru tape do harwa di na do kita. Menghadap hula-hula itu. Uduk do iba. Nium matangan nai. Ada ke sekolah minggu na masong niya te. Yung matangan iba wala mancala. Amangin ang longan di bagasang guar Kristus. Sujud, berlutut. Atau menghormati dengan sangat. Jadi mertua mahamu akka manginang. Akka hula-hulai. Amin. Alahira sudah hita ya hula-hula ate. Bati sudah HP si sobah. Si pasang ngapot. Amanginang tindakan ini dapat dilakukan kepada manusia atau kepada dewa. Kepada manusia atau kepada dewa. Ilah-ilah. Dalam konteks manusia zaman lama. Dalam konteks keagamaan, menyembah itu diterjemahkan sebagai menghormati atau mengakui kedaulatan. Menghormati, mengakui kedaulatan, mengakui. Amangin ang takyat biga
sudah hula-hula kui nahi tarupani ba. Setung buti ya kamanginang. Ya. Aidak hula-hula kui. Hula-hula ni nata doin na ba. Aidak sa hula-hula harohamu. Amanginang longan di bagasang keluar ni Tuhan Kristus. Dalam konteks keagamaan, menyembah itu mengakui kedaulatan. Kedaulatan siapa? Kedaulatan Allah dalam konteks firman hari ini. Orang-orang yang sujud kepada Yesus, orang-orang yang menghormati Yesus, orang-orang yang mengakui Yesus dan keilahiannya. Itulah yang diajak oleh firman ini untuk menyembah, mengakui betapa tingginya Yesus Kristus setara dengan Allah Bapa. Amanginan dalam konteks Alkitab, zaman perjanjian lama Nebukadnezar pernah memaksa setiap warga Babel untuk menyembah padanya. Kekaisaran Romawi juga pernah memaksa bahwa orang harus menyembah kepada kaisar. Bagi barang siapa yang tidak mau menyembah raja dan menyembah kaisar adalah pembangkang. Ada pembangkang di sini? Kayaknya enggak ada lah. Ya. Membangkang sama raja ya supersip lah gitu ya. Kalau membangkang sama Tuhan, wah enggak lah, jangan amang, jangan. Ya Bapak saudara-saudara yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus, itulah menyembah. Bagaimana kita dengan sujud, dengan sangat dalam, dengan mengakui kedaulatan Allah dalam Yesus. Ibu bapak menyembah itu merujuk pada tindakan fisik dan juga sikap hati yang mendalam, yaitu penghormatan dan kesetiaan. Orang yang memberi penghormatan adalah orang yang setia. Setia pada orang yang dihormati. Setia pada Yesus yang dihormati, yang disembah. Bapak ibu saudara yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus, hari ini kita diajak menyembah. Menyembah Yesus anak Allah. Menyembah Yesus yang telah memeluk kita. Menghormatinya. Bahkan dalam liturgi kekristenan. Penyembahan kita itu disertai alunan musik. Harmonisasi musik yang indah. Sehingga kita benar-benar menunjukkan aktivitas menyembah kita. Tapi ibu bapak saudara yang dikasihi Tuhan Kristus, sikap hati. Itulah nakidedeta apalagi dokde. Rohaku mau. Ibu bapak menyembah tidak lagi semata-mata hanya seremoni saja. Tetapi sikap hati yang menunjukkan kasih dan penghargaan kepada sesuatu yang ilahi. Menyembah lebih mengacu pada sikap hati, gaya hidup. Tidak semata-mata seremonialnya. Karena itu, Yesaya sering sekali menegur orang Israel. Ketika mereka yang berkata, aku menyembah Engkau Tuhan. Aku memuliakan Engkau Tuhan. Tapi faktanya Yesaya sering menegur mereka. Yesaya pasal 29 ayat 13 berkata, dan Tuhan telah berfirman, oleh karena bangsa ini datang mendekat dengan mulutnya dan memuliakan aku dengan bibirnya. Mulutnya memuliakan Tuhan, bibirnya memuliakan Tuhan. Ya dan amin. Tapi Yesaya bilang, padahal hatinya menjauh daripadaku. Dan ibadahnya kepadaku hanya perintah manusia yang dihafalkan. Saya percaya kita semua yang hadir di sini bukan karena orang lain sedang merayakan Natal. Amin. Tetapi karena kita, hati kita, kerinduan kita yang dalam, ingin menyembah pada Tuhan. Bersembah sujud padanya. Ibu bapak saudara yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus, Yesaya menegur orang-orang Israel. Ketika hanya mulut dan bibirnya yang memuliakan Tuhan, tetapi hatinya menjauh dari Tuhan. Itu yang mungkin amang inang acap kali tidak selaras di gereja dan di luar gereja. Ketika kita di gereja, aktivitas penyembahan kita, aktivitas pemuliaan kita sangat luar biasa di hadapan Tuhan. Tapi ketika di luar gereja, aktivitas penyembahan kita, gaya hidup kita benar-benar tidak selaras sejalan. Yesus juga pernah menegur orang-orang Farisi. Hai orang-orang munafik,
Benarlah nubuat Yesaya tentang kamu. Bangsa ini memuliakan aku dengan bibirnya, padahal hatinya jauh daripadaku. Percuma mereka beribadah kepadaku, sedangkan ajaran yang mereka ajarkan adalah perintah manusia. Amanginang yang dikasihi oleh Tuhan, saudara datang di sini bukan karena orang, bukan karena kata orang, bukan karena ajaran orang, tetapi semata-mata karena cintamu, karena dekapan pelukan Kristus yang telah engkau rasakan dalam hidupmu hingga hari ini. Ibu bapak saudara yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus. Karena itu hari ini kita datang menyembah, hari ini kita datang beribadah, hari ini kita datang memuliakan. Siapa rupanya Yesus itu? Emang siapa Yesus itu? Opungmu? Ibu bapak, firman Tuhan dengan jelas mengatakan pada kita, Yesus itu, Yesus yang lahir pada Natal itu disebutkan dalam firman yang baru kita baca. Agar kita mau dan menyembah Dia. Disebut, maka pada zaman akhir ini Ia telah berbicara kepada kita dengan perantaraan anaknya, yang telah Ia tetapkan sebagai yang berhak menerima segala yang ada. Yesus yang diajak, Yesus yang disebut kita sembah hari ini adalah Allah yang berbicara, Allah yang menetapkan Dia berhak atas segala sesuatu. Waktu yang punya hak lah kita ya kan. Kalau nggak punya haknya, yo, ngapain kita datang? Nggak ada haknya. Yo. Yesus yang kita sembah, yang diajar untuk kita sembah, Dia punya hak. Hak atas apa? Hak atas segala sesuatu. Ibu bapak, anak Allah lebih tinggi daripada malaikat, kata firman Tuhan. Yesus adalah anak Allah. Setelah Yesus lahir dibaptis oleh Yohanes Pembaptis, lalu terdengar suara dari surga yang mengatakan, inilah anakku yang kukasihi, kepadanya lah aku berkenan. Kepada malaikat tidak ada penyebutan itu. Padahal kita sudah memandang, memaknai dan mengakui malaikat itu luar biasa. Tapi rupanya Yesus itu mengatasi malaikat-malaikat itu. Bapak Ibu, Yesuslah cara Allah. Allah sendiri yang pada zaman akhir berbicara kepada kita. Dengan perantaraannya, Ia telah tetapkan sebagai menerima segala sesuatu. Maka kita harus sembah Dia yang berhak atas segala sesuatu. Firman Tuhan berkata, anakku engkau. Alaya sing ni di debatado tu hita. Siapa yang percaya kepadanya akan disebut menjadi anak-anak Allah. Saudara-saudara, anak-anak Allah. Berarti si sobah doamu. Waduh. Ya iyalah. Si sobah dotong. Alai hupikir songon na dihata bataki macara manoba jolma sama jolma. Si subuh to dorohana. Akamanginang sitak koroha do kita. Amin. Sitak koroha dalam arti positif. Begitulah cara kita saling menghormati. Begitulah cara kita untuk saling memperlakukan. Sebab saya dan saudara adalah anak-anak Allah. Bukan saya yang mengatakan, tapi firman Tuhan yang berkata, barang siapa percaya kepadanya akan disebut anak-anak Allah. Yesus disebut anakku, kita disebut anak-anak Allah. Tadi Yesus disembah oleh kita. Dan kita boleh saling menghormati. Ibu bapak saudara yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus, Yesus itu adalah anak Allah. Yang kedua disebutkan dalam firman ini. Tetapi tentang anak Ia berkata, tahtamu ya Allah tetap untuk seterusnya dan selama-lamanya. Dan tongkat kerajaanmu adalah tongkat kebenaran. Ibu bapak, saya katakan tadi Nebukadnezar pernah menyuruh seluruh kerajaannya untuk menyembah padanya. Kaisar Romawi juga pernah mengatakan untuk memaksa semua orang menyembah kepadanya. Tapi ketika itu kerajaan Nebukadnezar kalah, semua lari menyembah kepadanya. Ketika Nebukadnezar dikalahkan oleh Raja Kores, enggak ada lagi yang mau percaya padanya. Enggak ada lagi yang mau menyembah kepadanya. Ibu bapak, Kristus Yesus adalah kekekalan,
Kerajaannya tetap untuk selama-lamanya. Dan sistem kerajaannya keadilan dan kebenaran. Ia tetap sama dan tahun-tahunnya tidak berkesudahan. Amangin ang longan di bagasang goar ni Tuhan Yesus Kristus. Tahtamu ya Allah tetap untuk seterusnya dan selama-lamanya. Dan tongkat kerajaanmu adalah tongkat kebenaran. Amangin ang nahinaulongan di bagasang goar ni Tuhan Kristus. Mazmur 97 tadi. Hebat sekali menggambarkan tongkat-tongkat Allah. Api bui di bawah merjilam-jilam. Siapa yang enggak takut? Siapa yang enggak takut kepada Tuhan? Api menjalar di hadapannya dan menghanguskan. Tadi disebut gunung-gunung seperti lilin yang meleleh. Saudara bisa lihat gunung kalau erupsi, ya seperti lilin yang meleleh ini. Keluar hemburan lumpur panas. Itu adalah tongkat Tuhan. Bapak Ibu saudara-saudara yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus, kerajaannya tetap kekal dan sistem kerajaannya keadilan dan kebenaran. Ia tetap sama dan tahun-tahunnya tidak berkesudahan. Tetapi Nebukadnezar berkesudahan. Sesembahan kita berkesudahan. Kalau hari ini mungkin beberapa suku bangsa mungkin sedang melakoni sesembahan. Percaya itu hanya sebentar. Kalau saudara dan kalau hari ini umat manusia sedang menyembah, mengagungkan apa yang mereka miliki. Amang inang itu sementara. Parbinotoani sementara, hamorauni sementara. Alaina haciti pesal pudo. Hasonangani pesal pudo. Hamalooni pesal pudo. Hita pesal pudo. Sotuk sanga merdebataho diri hita aka amanginang. Alani burju-burju mahita manobba tuhatai manobba Yesus. Di Filipi 2 ayat 5 1-12 di doksi Paulus tuhalak Filipi. Hendaklah kamu dalam hidupmu bersama menaruh pikiran dan perasaan yang terdapat juga dalam Kristus Yesus, yang walaupun dalam rupa Allah tidak menganggap kesetaraan dengan Allah itu sebagai milik yang harus dipertahankan. Yesus yang kita sembah setara, sekuasa, sederajat, melainkan telah mengosongkan dirinya sendiri dan mengambil rupa seorang hamba dan menjadi sama dengan manusia. Dan dalam keadaan sebagai manusia ia telah merendahkan dirinya dan taat sampai mati, bahkan sampai mati di kayu salib. Itulah sebabnya Allah sangat meninggikan dia. Allah meninggikan Yesus dan mengaruniakan kepadanya nama. Dan supaya dalam nama Yesus bertekuk lutut segala yang ada di langit. Dan yang ada di bumi. Dan yang ada di bawah bumi. Dan segala lidah mengaku Yesus Kristus adalah Tuhan. Hari ini kita sudah mengaku Yesus Kristus adalah Tuhan. Tadi malam firman Tuhan berkata, seandainya ada larangan bagi orang Yahudi untuk menyembah Tuhan. Yesus berkata pada orang Farisi, batu ini akan berbicara menyembah aku. Seandainya saudara tidak mau mengaku Yesus sebagai Tuhan dan Juru Selamat, batu itu akan berbicara tentang Yesus. Ibu bapak saudara-saudara yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus. Kristus setara dengan Allah, sederajat dengan Allah, sekuasa dengan Allah. Itulah sebabnya Allah meninggikan dia dan mengaruniakan kepadanya nama di atas segala nama. Kalau hari ini kita disuruh menyembah, ya iyalah. Dia sangat berkuasa dan sangat bertahta di atas segala-galanya. Ibu bapak, Natal umum tahun ini bertemakan Beta Mahita tu Bethlehem. Sadok na porsia halak Kristen Beta Mahita tu Bethlehem. Si berengon di Bethlehem, Yesus Kristus na sederajat, na sekuasa, na marsahala songon debata amay. Iba nama si Sobaota. Wahado hita manobba ibana, songon parmahanido hita. Songon halak majusido hita. Amangin ang nahinahulongan di bagasang goar ni Tuhan Kristus. Manoktong mata sobba ibana.
Ay hot do huasona, iba na do de batana makatay do hot tita, na makahulong hita, na makaol hita, na mangubati hita, na pamalupok kita, na mga lehon ngulu na manok tong dihita. Ano tajalo pamatang dohot mudar ni Kristus, tada holong na dihita, hasesaan ni dosa, dohot hanguluan na manok tong. Amen, martangyang mahita. Mauliate si tuturuhan namin di ho Tuhan. Jesus Kristus, debata na makatay Tuhami. Dalan ni debata mamakulingi hami. Debata mamakulingi hami. Makahulongi hami. Manggonggop kami. Padamehok kami. Mangubati kami. Paduruhod di kami huwaso na guk. Mga lehon asinirohan na balga di kami. Hot do harajahon na. Hot huwaso na. Tukot. Hasitongan. Habadiyaon. Di partukot ton ibana. Hudul di siyamun ni habangsa hamuliyaw ni. Para diinganan di sadok na porsiya. Parsidohot tami. Ay di hasiholo ale Jesus Kristus. Ya disiho maringanan. Disihami maringanan. Naeng buanom mo hami tuinganan. Hamuliyaon hasangapon. Hatugumi dohot hatoktongumi. Mauli ate mariho Tuhan. Hami halak. Na porsiya na sa itoktong marsoba tuho. Tibagasan pamatang roha pikiran ng ulo nami. Pasu-pasu maparsobaon nami. Urupi hami patupa na ding gamarupok ko. Sa iho mali Tuhan na mga jari hami patupahon. Na umuli do peding ulo nami tuho nang mararupod dong at jolma. Songon anak ni dewataho. Songon anak ni dewata hami. Na majakon hanguluan haluaon. Hasesaan ni dusa nang pasu-pasu na maragap siya ko. Mauliate mali Tuhan di parsoran nami. Naing panganon nami mapamatang udoh inumon nami mudarmo. Tada hanguluan hasesan ni dosa. Dihami halak pardosa. Mauliate di sileho-leho mo na argay. Tuhan hujalo kami may jalahu parsahuliok kami. Hanguluhok kami. Asa tuktok kubuak kami. Hamamate dohot hayheon ni Kristus Tuhan namin. Hupestaho kami hatutubuna. I manaroho mamakulingi hami. Ali Tuhan juluani lakka namin. Nang sudi ruas ni Uriaw penamarsaura pala litikyon. Pasu-pasu manasidang. Lumuwi hami na tinggal di Jakartaon. Mangulak kolon namin. Nang lumuwi matahe. Aka ruas ni Uriam. Sadok. Aka naro mangibati luwa na ulion. Pasu-pasu na sida. Mamaketiki itap ni nabuhi pakyon na sida di luwaton. Lahong marnida hinadenggan ni basam. Dinamulak penasida mo siya ito akayangan nabi. Homa na mga ramoti. Nang akayanak ko ni ruas ni Huriami. Naro mangibati aka natuatuanan na toras na. Siyan akaluat parsarahan na sida. Homa toktong alituham mga ramoti na sida. Gok akka parukilon nami. Gok akka hamaulon nami hasusan nami. Alaya palatikot Tuhan. Roho mamakulingi hami. Roho mangurupi hami. Roho makahulungi hami. Roho jonok tutonga-tonga nami. Margugu mahami bainom mo di bagasan ng ulo nami. Atong Tuhan nami pinuji pinasanga maho. Jalo tangyang ilihilig Panginoon nami asiro hamdi hami di bagasan Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Maridehita laos tapasahat pilihat. See
Pemberian itu hatta. Tahu dulu tiada deta dong pena selesai di luar. EDP lihat dope, EDP lihat. Noaeng masuk mahita tu ulaon na badia, pasungulok kami na parjolo, na taluk majalo ulaon na badia ima akanang makatidak kon hapor siaon, na paduahon ima na sohona ruhut parmahanio doho pamecangon ne huria, na patuluhon akamanginang nangakainakon hanggi pinaribot, ditik kita jalo anon pamatang ni Kristusi pitor taparsaulihon, ditik kita jalo mudar ni Kristusi pitor taparsaulihon. Marede mahita sian buku ede nomor 152 ayat sada. Yesus Dame ni debatana sumurung sian saluhut roha, ima mangaramoti ati-ati muna doho rohamuna marhite Kristus Yesus Tuhatai amen martangyang mahita. Ali Tuhan debata para siroha na sumurung amanami na di banua gijang, asiroham topot mahami na pungudi son, adorang hupanga kami anok parpadanan na badia lehom matod di parbadia tuganuk pami, asa ditubuhon hapor siaon na mangulu di hami. Asapos ituturo hanami di anakmu Tuhan Yesus Kristus na makokop kami. Pargugui mahami maswadaho diri nami. Asa tariuto kami Tuhan Yesus Tuhan nami. Jala asa ditubuhon hapor siaon na mangului. Saytay tirohan nami asalam malunguk kami tuban wagijang. Asa say masihol hami pay maimahon haroro ni Tuhan Yesus.
Amen hita akanaong pinarhamaol ni debata. Itasakap noaing mangatop perpadanan na badiyay. Di baheni tatibang majumolo manang nataw hita marulaon na badiya. Asa unang honauhum manang ise siyan hitaon. Ay holan na uduk roha jalan na manolsoli rohana ala ni pabainan na nasoture. Jalan na manopoti dosana, jalan na porsea di hasesan ni dosa na pinatupan ni Tuhan Yesus. Ido na tao mangatop perpadanan na badiyay. Alayak kanadoho marulaon na badiya unang be dioloy si bolis, unang be didadati mardosa. Tuk padaw hamu marohamu na siyani. Tunggo tapok kamu mahosom doho late ni roha. Alay paingot-ingot tamu ma Tuhan Yesus Kristus nang mate jalan nang mula manguluh mokop pamu. Asa tau hamu mangatop perpadanan na badiyay. Di bahini tatakasi majolo rohat tabi, jala alusi hamu ma suku-sukunon jong-jong mahita sa luhuna. Di parhatuturoham do halak pardo sa hosian hatutubum dohot ala ni pangalosim di patik ni debata. Molo songoni roham dok maolo. Namarsak do roham ala dosami jala di pangido roham nang malua nuang siad dosam. Molo songoni roham dok maolo. Di parhatuturoham do nang ro Tuhan Yesus Kristus tutanaw panguluho pardosa. Ibana nang mate dohot mula manguluh humokopo mamorsan jala manesa dosam. Molo songoni di parhatutu roham dok maolo. Olo doho manggotapon siyan roham lateni roha dohot hosom ni roha. Akup ni i. Olo doho mardingga doho talak na mangarsahi ho. Jala na olo doho manesa dosa ni dongammu songon na pinangido ni roham. Sesaon ni debata sudi dosam. Molo songoni roham dok maolo. Atong tapauduk marohata. Jala tatapoti masudi dosata. Ihutok kamu matang yangon di bagasan rohamu nabi. Ali Tuhan debata amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Alak perdosa gudang dohami. Ay jut-jut tulaw si hami patikmu. Tama doho na uhum mo hami noaing doho sugut molo balosonom mo tuhami hobar tu pabayanan nami. Alay-ala ni gudang ni asi doho tolong ni roham dohot ala ni anak mo Tuhan Yesus Kristus naong nilehom mo humokop pami. Alani ubain na hami mangido tuho. Asi maroham di hami. Say jalo mahami. Say sesa masudedo sa nami. Jala lehot to di parbadia tu hami. Asa margugo hami mangalo na sa dosa dohot mangulahon na hubar tulomo ni roham. Saliling di tanood do pe hami. Atong hamuak ka naman uputi dosa muna jala na mauwas di asin ni roha ni debata. Say sahat matuhamu na hinaporsiaan muna. Mga sahon hata ni Tuhan Yesus dohudok tuhamu. Pos marohamuna. Nung ngasesa sa luhud dosamuna marhite-hite goar ni debata ama. Anak dohotod di parbadia. Amen ale amanami na di banwa gijang say pinarbadia magwarmo. Say ro maharajawmu. Say saut maloma ni roham di banwa tungaon songon na di banwa gijang. Lehom matuhami sa daryon hanguluan siya pari. Sesa madosa nami songop panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Una kami tugihot tu pangujunan, palua mahami siyan pangago, ay horo na punaharajaon, dohot hagugoon, rodi hasangapon sa liling nileleng na. Amen hudul mahamuna. Maredehita siyan bukwede 150 ayat sada. Atong
Tangyon hamu matonan ni Tuhan Yesus lau padirihon perpadanan nabadiai. Dibuat Tuhan Yesus Kristus do sagu-sagu borngin nai ujutar jehe bana di dok mamauliate. Dungi di ponggoli mai di parlehom matuak kasisian na huhu ma di dok. Jalo hamu ma jalapangam ma. Dagik kudoi nanilehot tu hamatean humok kopamu. Bain hamu masongoni bain parningotamu na diau. Jala dungsun na sidamangan dibuat ma panginumani di dok ma mauliate. Dungi di dok ma tunasida. Jalo hamu ma sudi hamu manginup siani. Ia panginumanon pada ne baru mon marhite-hite mudarhu. Nani usehon umoko pamu bahen hasesaan ni dosa. Saya bahen hamu masongoni bahen parningotamu na diau. Atong Roma hamu nunga radi sudi. Ida jala de hamu ma dengan bahasa ni debata. Tuhan
dehita sen bukuet de 435 ayat sada. Puji ma Tuhan debata ale tordiku jalana sarohaku di bagasan mamuji guarna nabadiai. Puji ma Tuhan debata ale tordiku jalaunang tung halupahon dengan ibasana sudena. Ibana do manesa dosam sudena jala ibana pamalu makasahitmu sudena. Ibana paluan hosam siana magoan jala leo tuho dengan bahasa dohot asini roha. Para si roha jala par dengan bahasa do Tuhan debata labat tarimas jala para si roha godang. Dang dibahit tuhita na hobar tu dosata. Jaladang di balos tu ita na obar tu haja hatota. Songon asini rohani amama tu akana konna asini rohani Tuhan debata dia kana makabiari ibana. Nunga takas di batu debata holong ni rohana itu hita. Dinamate Kristus humokopita uju pardosa do pehita. Atong dalam malua mahita noang sian rimasna dunggabe parpitor hita hinorhon ni mudarnai di bahini. Saya pujian di pamangaku doho rohaku doho nasa pabahenaku do Tuhan debata. Ola nion rodi saleleng nileleng na amen tapasama peliata martangiang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gijang. Odo harorwani saluhu sileho-leho na rin gadoho na sa ulibasa na mauliutus. Upasatami masian na nilehomi tuhami pelean nami tuho. Sa jalo may gabi uwap na husus di jolom. Paso-paso may jalaramoti asa huparasyak kami peleanon. Pati bulhon harajaw mo di tonga-tonga ni huriam doho di Portibion. Buhay marohan nami marhite-hite tordim. Asalamutan dahami godang ni sileho-leho mi tuhami. Asalam gigirhay madok mauliati tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ali Tuhan debata na toktong na somar mula na somar patsohotan. Upuji hami maho alasau sudi tahim naong sinakka mo. Ada orang somaro jahat dope hasyang anon. Daktar Abbas sibuli sakka mo. Dang sudat tahim na badiay di bayad dosa nami. Ala ni holong ni roham na walga na so haduduani. Di bayad ni mauliate marohan nami tuho. Ala noksau sakka mo ima parsurum di anak mo gabi si palua jala si pangulo di hami. Asa malua hami siya dosa hamatian dosian uhum. Jala macohot tami mangulahod dosa. Ope saya asiro ham di hami. Togihon mahami tu anakmu. Saya bayan mahami gabi siluam tu ibana. Asa upa ni halo jaon na hami. Ala na tinaon na naberniti doho tangaluton humokop pami. Asa ibana na puna hami jala hami na puna ibana. Saya sungguli mahuriam sa darion. Asa diingot habalogom mo dohot haroro ni anakmu gabi jolma. Laho panguluhon hami pardosa. Saya sungguli maakaparhalado di huriam mamaritaw barita nauli. Tu saluhut halak naung patar hasang apommu jala naung jupang dame dohot hasonangan sa lehom mapitu na ukap tu halak si pilibegu dohot parugamo na asing asarona sida manguloy Tuhan nami Jesus Kristus say rajay masalu raja dohotak kasuruan na asa di boto na sida naung dilehok ko raja jala Tuhan na sumurungi ro di saleleng nileleng na
Sa lehon gugutu akan na dibaga sa pangujunan. Apuli akan na marsak. Jala palua akan na targogot. Sa itatap jala udingi akan na pinaburu-buru ni halakala ni guarmu. Sa idongani jala paso-paso hami sude. Akan na magudang ro di danak di bagasan Kristus Jesus Tuhan nami. Amen. Ale ama namin na di banua gijang say pinarbadia magwarmu. Say Roma harajawmu. Say saud malawa ni roham di banua tungaon songon na di banua gijang. Lehom matuhami sa dareon hanguluan siya pari. Sesa madosa nami songop panesa nami. Di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Una kami tugihot tu pangujunan. Palua mahami siyan pangago. Di paso-paso jala di ramoti Tuhan de batama ho. Di sodako Tuhan de batama buhina tuho jala sima rohana midaho. Di dopakko Tuhan de batama buhina tuho. Jala di pasaur honma damena tu tondim. Urian itu hatta, ama namin na namin hanggi panaribot. Mauli ate madi parsaurata di pukul sia 1 tikyon. Sa namin na marhoba supasat tami. Selamat Natal marita sa luna. Salum. Horas. Masih jalangan mahita di ingan at tabi.